En konekit koibarasta kibagengeit neolen chaik kobotik nebo KTDA bonus chetesunotin en kobotik. Agenge en factories chekonyor bonus chemiten barak ko factory nebo Mul nemiten county nebo Kericho, ne ingandan kokotestai konyor bonus chemiten ng'weny factorisiek chemiten West of Rift, ko kokotestai Momul koyai komie ole tetat konyor akoi silingisiek bilion 1.2 chebo bonus en kenyini. Tos nee kit neyoe Momul neter ak factorisiek alak chemiten West of Rift? En kasarta netesetai komitu kang'ung'unyet en kwenutab kobotik cheoldechin chaik kwak factorisiekab KTDA chemiten West of Rift komwoe kole miten ng'weny bonus chenyoru ngekerchin ak East of Rift, kobaibai Momul factory ne ngandan komiten West of Rift konyoru icheket bonus chemiten barak en kit nemwoe kole kikotestai koyai komie kotiengei ak konetisiet koityi kobotik. Kakirutechi factorit noton nebo Momul nemiten en Zone 8, county nebo Kericho, asikomuch ketebsen kobotik koboto management ak board noton nebo Momul kotingei kit neyoe icheket asikotestai konyor bonus chemiten barak kobotik cheoldechin chaikwak factorit noton nebo Momul. So karibuni sana Momul, kainaik kekurenon Jacob Arap Rop, production manager nebo Momul Tea Factory for the last 2 years. So boisiet nekiyoe Momul ko neinekei anan kile neinet. Makitinye en factories che nekiten en yu, ko nekit ko Momul kondoi en boisiet ni, ole kiyoitoi boisiet. Yu kimiten ko weighbridge, ko kang'etie chaik en mbar, ak kong'ete kokakobut temik, ak kepiman, keibu konyo, keibunen lorishek akoi ano, akoi factory. Nyekitu kepiman en weighbridge. Weighbridge ini komuchi kopiman kilo 50,000 maximum. Lakini achek kepimoni kong'ete 3,000 eng lorit agenge. Lorishek chebo pchainik en yu kikure pchainik eng biikab kaa, pchainik chekitinye en yu ko 15. Chechang chekiboisie ko 13 akoi 14. Yeah. So ko agenge nekairo eng yu ko nyolu komanda koib chaik kong'ete bandeshek. So ko nginyo weighbridge, ketinye operator nebo weighbridge. Yeah. So kopimoni lorit ak chaik. Atya komi system nekeboisie en yun kora, koisto kotuchi weight nebo chaik ichegei. Amune sikiyoe kunoto, ko sikotoretech kehakikishan kele chaik chekaal karaniat eng kiwanja anan en banda, konomegei ak kiloishek chekakipiman en yu. So that mamite tofauti nebo kiloishek chekakikochi temindet ak chekinyoru ngano eng factory. Yeah. Sababu nekiyoe eng weighbridge noto, wakati mwingine kokikeboisie scalishek chebo che kidogo kidogo, lakini ko kiibe muda. Lakini amune sikokebwa weighbridge, ko kit nekiyoe haraka ako efficient, amenyoru tofauti nebo kiloishek chekepimonchi mkulima anan temindet ak chekakinyoru ngano, chekakinyoru factory. So sababu noto ne ak ketinye systems kora che modern chekiboisie eng Momul. This is the latest system nekiboisie eng weigh scales ak weighbridge. Mamite tofauti kubwa sana eng kiloishek chekakikochi temindet ak chekakinyoru eng yu. Ngot komite ko labda kityo grams kidogo. Yeah. So imuch kotesak kot koetyi ropta chaik eng mbar. Lakini ngoit yu, konyolu komamite tofauti. Lakini terchinet nemite ko agenge, kemeche keiste amu matilil chitugul. Imuch kobit chito nekanyor ukora eng taban. Kero, ako kwalda chaik komaitu tugul. Lakini kit ne terchinet komanyolu komite eng karaniat. Sababu weighbridge kokonech kiloishek chekaal karaniat eng sang ak chekanyikenyoru eng yu. Kehakikishan kele, kikure variance, makat ko zero or minimum. Yes. Kit noto ne muhimu. Ako yo mite tofauti noto, komi action ne keipchini karaniat. Yes. Manyolu ko mising ko manyolu kolya, manyolu kobet kiloishek. Yes. Mesendet nekibutyin chaik kobo komonut mising asikomuktechi komang'emak chaik en kasarta nekiloe chaik koba factory. Tole kaironin nekekure constant weight bag. Ni ko yan kakobut temindet chaik eng mbar, nyipkepimoneni eng banda. Sababu sikepimoneni, komawalaksei kiloinyi. Akot ndachut beek, kong'etu ko kiloishek choto. Kitambo, kimuchi konde chito beek guniani. Mesendet ni sababu kano bo keny. Kotesakse kiloinik, lakini ni akot ndende beek, amu bo nylon. komami tofauti. So it's, ako tinye kora kit nekile, because tinye perforations chekororonen, komakong'okse chaik. Ameng'eme chaik, meng'eme sokekab chaik yo itransporteni. Yekakepiman chaik en weighbridge nelel nekoteche board nelel nebo Momul, ko kit nerube ko ketoi ketach chaik chebendi keng'oe en factory. Kobaten kit netai ko kerib tililindo ak kekirinda mionwogik koboto kutik cheimuch komiten en kweonik en biik chechute factory noton cheboto kiboitinik. Muhimu korok kama ichutu ko iyai sanitation, itilil eunek, itilil kelyek, kweinik, ak itilil, ak hakikishan ile itilil inye. Ako ngichutu kora konyolu kora kailach personal protective equipment. Kit ne muhimu noton. So that ngichutu ikere ketinye signages, kama hii ikere kakisirun kele caution, mind your head, amu moven ine. Moven. So the entire of yu kelen offloading and withering section. Okay. Yes, yes. One ko kicheru chaik eng lorishek, ak nebo oeng ko kehakikishan kele kakiwitheren chaik sikosich kalya, keprocessan. Kotomo keng'a chaik, kepimoni kenai angot ko chaik tugul chekokiib koba factory ko choton cheititootin ako kakibut kou ele makat, cheboto kebut sokek oeng ak sundanut agenge. First, nini ko keyoe quality inspection, eh? Yes. Yu atinye timit nebo offloading ak green leaf. Ng'ait babu sikakiibun chaichu ko iro ile Momul komiten standard nebo ne? Nebo chaik. Katet ak sindanut agenge ak itik oeng. Yes. So, ole kiyoitoi quality inspection en yu, kepimoni 100 grams from every buying center. 100 grams. So, kopimoni 100 grams, ako random. Nguno ngot ko bandet fulani, kepikeni randomly, atya kechaguan 100 grams. Kohakikishan kole exactly 100 grams. So, nyekait 100 grams, kokanyoru sample neyome iyai ne, iyai quality inspection. So, atya inam chaik choto, iiste chun, itou asi separaten. Kimnatet nebo Momul, sikenyoru chaik che quality. Ko ole butito wakulima ngano eng mbar. Kit ne muhimu noto. Mami kimnatet nesire ne, quality eng mbar. So, ole butito chaik wakulima, kobute standard nemakat, nebo oeng, kobute kora eng frequency kekure ne, kasarta ne nyolu ko, ngot ko arawet konyolu kobut mara nne, kobute konyil ata, konyil ang'wan. Withering, chu kekure troughs, ako tinye fan inyi. Sababu sikele, kelen withering, ko keistoi beek eng chaik. Kong'ete percentage nebo 80% from ko fresh leaf, akoi 65%. Ako ole kiistoitoi beek eng chaik, nyikerongchini chaik yu, 1200 kilos. Yes. Ak kespreadan, kikuren nee kespreadan eng kilelechi, ak kechul. Yes. Kot kolya, kot ko, sikosich nginde koristo, koisto beek. Sababu kora sikeistoi beek, ko koek rahisi anan konyumnyum ng'aetab chaik. Ako kohakikishan kora kole kakinyoru chemical content nenyolu eng chaik. Ko standard nekitinye eng Momul, ko nenyolu kosubi processing plant anan factory age tugul neng'oe chaik, whether kobo KTDA anan kobo komasta age. So ole boisietoi troughsishechu, ko bloweni anan kong'use koristo kwo ano? Kwo tai. Boisien en oleo factorisiek kimnatetab sitimet. Ole yoe noton kotestai kolany ng'oisetab chaik mising ko en nguni miten barak oliet noton nebo kimnatetab sitimet. No kora oboisien noton chomany amun chu tugul akere ale oboisien stimok. Boisien stimet eng factory age tugul, center netinye cost kubwa nebo stimet ko ano? Ko withering. Withering. Because of fanishechu. Yes. Kiliponi stimet almost milioni 10 kila mwezi. Factory tab Momul. Ako yoto kora ne yoe kwo ng'weny melekto nenyoru temik. Amune? Ngot komi ng'weny olietab stimet, komi barak ne melekto nenyoru temik. Yes. But ngot komi barak olietab stimet, koboru kole cost of production pia kowendi ano? Wendi barak. So that's the biggest challenge. Na betoi Momul, kehakikishoni kele motaishek chekiboishe ko efficient, consumeni less electricity. So yo kireplaceni anan yo kiweleli motaishek kecheng'e che high efficient motors. Sikoek in, sikwo ng'weny kora ne cost of electricity. The other thing kora nekimeche keyai Momul ko kinde in solar. Siko kotoret kora kolya kochor alyetab nebo stimet. Diana Cherotich kotononjin tetutiet nebo keisto beek en chaik chekokebut en mbar, noton kuren withering. Kainutikyuk ko Diana Cherotich. Kasinyun ko ni aram chaichu kakewitheren. Kikuren yuton discharge. Ko en yuton ko yon karuryo kuni, keramchin kityo conveyor kuni ak keram ak kikuy kotililit. Koit kora chaik alak en mbar kenyekewitheren kora. En factorit nebo Momul kong'oe chaik chesire 6,000 en sait agenge. Conveyor ini ko automated. Mi kiy nekekure weigh feeder ng'weny yun ne controleni speed nebo this conveyor. King'oe chaik 6,000 kilos per hour. Yes, ma chito neitononi conveyor ini. Ngiro katonon nguno, ko kakonyor mashinit cheyome kong'a. Kero? So it is an automated conveyor. Matinye chito ne operateni. Sikosich kong'a mashinit chaik cheyomeke ole kakisetanda. Sasa, so wendi nyo kodropen ak kwo weigh feeder, kepimoni chaichu kora. Yes, sikenai kele kaing'ang sait ata, kaing'ang saishek ata. Ako kora, kilen kora kitinye kiy nekile cost control eng manufacturing. Kimeche kora keboishe saishek cheyomekei keng'a chaik, kimeche keboishe saishek cheyomekei, no, labour neyomekei. Kimeche keboishe kora nemakichile kora kiboitiot, amakichile kampunit kora. Amu ngichil kampunit ko kechil temindet kora. Tiengei factorisiek maat asikomuch koboisien icheket en ng'aet noton nebo chaik, ako mwaat kele ketit nemakat mising anan kwendet nemakat mising koboisien icheket ko nebo blue gum, kit nemwoe kole imuch komong chong'indo nebo chaik ak mising komuch korib maat en kasarta age tugul nekoboisien icheket. Ele kikiboisien sikeng'aa chaik, en 1 kilo nebo chaik keng'oen kwenik 1 meter cube. So 1 meter cube kong'oe 400 to 340 to 400 kgs. So en betut, ngot ketinye chaik approximate nebo 80,000 tons of kilos, keboisien kwenik of 60 meter cubic. Yes. Boisien blue gum amun the calorific value nenyin nebo blue gum koindo maat ako conserveni heat. So, en beek che kistimeni en yu, kiboileni en yu, kemoche kwendet neyamat kiasi. Ako nendo calorific value nenyin. Ako ne carbon dioxide nenyinet komi ng'weny. Keboisien kwenik alak indigenous trees, ko komuch koindo koristo age nemakararan. So ko blue gum koindo carbon dioxide nemi ng'weny. Ako maat nenyinet komi barak. Yes. Kosubkei ak nemiten barak maket nebo kwenik en factory, kotesetai komine ketik factoritab Momul asikomuktechi komatiengei kityok factory noton kwenik cheale kobun kobotik, kobaten komuch akine kotononchigei en kasarta nemoyomotin kwenik chenyoru kobun kobotik chealdechin factory noton kwenik. We have 380 acres of farming in this zone. Kora plan kehakikishan kele kakit 600 acres. Sababu kora ko sikenyoru constant supply nebo firewood, constant supply nebo fuel wood. So that makitegemeane kora chebo temik mising. Wakati mwingine komaaldoi temik amu meche kolya koekitu ketik. Yes. Ketinye chechoket. Right now, there is a shade yun nekiharvesteni, kitinye almost 6,000 cubic meters chebo firewood kou so. Kiharvested, we are now. So ko kit noton netoretech kora. Makitinye lapses chebo constant supply nebo firewood. Ngeweken factory, ole en nguni kotesetai ng'oiset nebo chaik. Ng'oisetab chaik koibe kasarta nekoi ako walakse ng'oisetab chaik kong'etegei kasarta age tugul nekakomong mashinit agenge akoi mashinit age. Chekakonyor maceration, kero? Tinye chai imepata chekakechin, kakenyinyir. Sikosich itil komie. Kero? So ngomong chai choton chekakole, rollers chekaborun komi yo. Oh. Nazunguka at high speed. Inyoru chaik cho kora yu. If you compare, ko kakolya. Katok tofauti. This is finer. Yeah? Oh. Then ukitoa hapa. Ako mi roller kora yu. Ero, kuna roller inazunguka na high speed. Way more finer. Okay. Than this one. Ero? Yes. Hiyo ni catch 2. Kuna ni korota ben catch 1, catch 2. So yetu is more finer even than this. Than this one, yes. Ko kaketar the process nebo cut, tear and cull. Yes. Sawa sawa? Yes. And it gives you a very fine cut. Sikosich ilia, the reason for cutting, tearing and culling, to allow you to ferment properly. Oh, yes. Okay. But you get also grades from here. Yes. Like hicho saa hii huwezi ona. Sawa sawa? Okay. Yeah. Ameke fermentation. Kosubkei ak kasarta nekoi nebo ng'oisetab chaik, koimuch en kasarwek chechang kong'utumekitun mashinisiek chekeboisien en ng'oisetab chaik. Hamilton Kipsang Chepkwony kotononjin workshop nebo Mamul Factory. Workshop ko kiyoe maintenance, ko kiyoe, miten rolaishek chekitilen chaik. Kenyi ketinye rolaishek chebo 42 inch, kilite rolaishek chekakonyi kiloishek 300,000. Ko kakoam kelit, kelite ak kewekta koba mashinit. Akot kounoton kotesetai koyomiset nebo kotestai kobotik kobut chaik en oret neiboru kole imuch kolany olyenyin kobun aldaetab chaik cheititootin koba sirosiekab emoni ak sirosiekab emotinwekab sang. Fermentation en ireu. So kasinyon en yu ko kefermenten chaik koruryo, kochobok kou ele nyolundo. Koattainen the coppery color. Yes. So, kisibi en yu tuguk chechang, kisibi parameters chechang. Minitisiek komatareni. Oxidation komatareni. Room temperature komatareni. Ak en yoton kotoi kowal kalait chaik chekakemuch keng'a. Kaketar fermentation inatoka na hiyo color. Sawa sawa. Then from there we go to drying. Yes. Yeah, drying, keyam chaik. Instantaneous. Yes. So setup nenyonet ko now kokakinde 4,300 kilos per hour. Yes. So kimuchi ketil chaik choto kilo 4,000 en 1 hour. 1 hour. Sawa sawa. At this time, mara amu kakwo barak asista. Yes, but mostly ketile 6,000 per hour. Noto kotoreti kora cost reduction. En factory koboto keisto fiber en chaik en kasarta age tugul asikomuch kimong chaik cheititootin. En let kimuchi kibesio chaik kou en kit nekikuren biik chechang gradisiek cheterterchin kou ole arorwech Nicholas Kikwai nekamwa kole kimong'u akoi gradisiek 4 en primary grades ak gradisiek 2 en secondary grades. En yu ko sorting nekigradeni ichek konamkei ak gradit nenyinet. Konamkei ak gradisiek kwak. Gradisiek ang'wan chebo primary grades. Agenge ko PB1, age ko PF1 ak PD. Yes. Ko kamwa so, PB1 netai. Nebo oeng ko PF1. Nebo somok ko PD. Nebo ang'wan ko D1. Yes. Those are primary grades. Yes. And then mi secondary grades, ketindoi finest ak TMF2. Yes. Moketindoi so far, ko moketindoi PMF because of quality, ko improven ko mokenyoru PMF. Yes. Nyoru kityo finest, TMF2 ak dust. Yes. Secondary grades. Ng'oliot nebo komonut netesetai kosuldoen Mamul ko komuch kotestai kobotik kobut chaik chenyolu choton ko sokek oeng ak katet agenge. Quality ko kinet temik kobutwech quality leaf, kokonech quality leaf. That is two leaves and a bud. Koketen mbar. Ak kobwa mpaka factory, nyokinde withering. After kokinde withering, kereben some moisture content around 35%. Kakinyor 65%, kenam ketil CTC. Ak kobwa mpaka CTC, ak kobwa fermentation. Ak kobur about 1 hour en fermentation, kobwa dryers. Okay. Konyokosorten nguni. Okay. Ko dryers ko koyomse chaik. Mololyo, amotwonikitu. The right, konamkei ak lekimokto en standard nebo chaik. Tos nee gradisiek chebo chaik cheititootin anan cheonyiny ako tos noito ano kobotindet en kasarta age tugul nekanyor machanik? Chekitinye, itinye in PP1 grade, ko cheechen kidogo. Inyo PF1 grade, particularly smaller size. Finer grade kekure PD, ak dust 1 grade. The cleaner Yo tilil ak kotui, koboru kole ole keng'aite chaik ko kararan. Yes. Yo uu ainon nguno? Ye tilil. Nguno chu ko tilil amu this grade, this grade, this grade. Ko koronen chaik cho. Yes. Koek brown, itinye kora, these are primary ak secondary. Yes. Chu nguno ko secondary grades. Yes. Konyolu ketinye chu 97% and above ak 3%. Oh. Kochang'a chu koboru kole making'aa chaik choto komie. Yes. Amu chu kora, these are still grades, kealdoi as secondary grades. Yes. But fetch only higher prices, primary grades, than this one. Kong'eten chayat nekibute en mbar kotokor keng'a, kotor inyoru chaik chemuch iye en gaa ak imuch keib akoi auction noton Mombasa asikomuch kealda. Ko kit nemwoe Mamul Tea kole boisien kit nebwotyin kole quality anan oret neititaat ako nechililat asikomuch konyor icheket alyet nemiten barak. Kurenon Kiprono Terer. Ami supervisor nebo packing en Mamul Factory. Aya, en yon kotomo kinam kepaken chaik, keker kele grade ainon nekemoche kepakenen, nekemoche kepaken en sait noton. Nguni sai kepakeni PF1. Ke yon tomo kepaken, keuse conveyor ino kotililit, makimoche kotuiyechi gradishek alak. Kot ko choton che kemoche ko true to that grade kityo. Kot ko PP1, keuse kora kounoton. Sai any kinomi, kepakeni PP1, PF1 sai. Yon tomo kepaken, kityach kartasit kouno, paper sack, kibore paper sack no. Kinde, keboisien paper sack koni. Ikere? Kindo in foaming box ino. Sikobo kokon that shape nekararan en tai yu. Ko yon tomo kinde, keboisien vibrator. Kibore packing vibrator no. Ketorto, kiboisien movable che toreti kochaktae. Ko kotomo konde weron yo. Kere karokto orit foaming box. Foaming box nono. Ikere? Ko foaming box nono. Sikobo komeken in kokon foaming komie. Ak ketorta en kwo barak yo. Komakinde vibrator, ko weron kotesetai weron ak vibrator. Kotomo any ko keker karam sample kidogo. Ko every paper sack kerome sample tuten ak kinde that dish nemi yo. Kekonori en yoton tor konyi 40 amun en invoice agenge kerote kartasisiek 40, paper sack 40. Yekaitar, ketorta kwo tai yu, keyai weighment. Ak kisipto kora, keyai sealing weri. Kayai sealing, kestacken. Kepangan en pallet weight ino. Kinde barak 1 to 20. The second one kepaken 1 to 20. Komanganyi 40, that is an invoice. Netelechikei inekei. Aya, ko kakopaken weron, kostrapen. Ikere rokoanan, chon nyolilen chuno. Kistrapen kerat kouit. Ak ketorta ak pallet rack ino, kepangan en yo. Waiting for dispatch. Keset now, komakolo konyo karit. Kaitishan karit. Kenya ketorta, keyat yon. Keyote yon, ak kedispatchen chaik. Ko Mombasa, for every that four in that invoice, kobendi ak 4 kilos. 4 kilos, ko that is 4 kilos. Nebendi ak invoice ino. Koite Mombasa, ko makinemu, kichamchami. 40 paper sack, kobendi ak 4 kilos. Kartasit non nenyinet. Kait Mombasa, yekakoit in kealda, ketebeni. Komakityoche chu. Ko that one ngunon kechamchameni. Kokerkei ak chu, chemi orit chu, komakityoche. Ak ityo kebir twoliot komanam beit. Yemanam komakiwekta kora koba in. Koba Airways. Ak kialda kounoto. Komamong'u ne, iwoche chon konome beit kabisa kong'ete. Nguni ngemwa kele Mamul onyoru bonus chemi barak otesetai oyoe komie, ko angen ale boisieng'ung neo imake sure kole koik quality. Ikosto ano ngemwa kele koyai komie Mamul? Akose kokararan kabisa. Ak amokyini kora temik akichek kokilgei konech quality tea. Ikere quality tea ko neu no. Ikere? Kobun cheu cho kityo komomi ng'ala, kobwone rabisiek of its own. Maot kicheng'ote, bwone ichekei. Ak kokosenkei kounoto. So kotestai temik kokonech quality tea, kikoi revenue chechwaket anan bonus chechwaket on returns koma bonus, kwam kounoto. So en kereng'ung oaldoi quality tea, melen mi kiy nekeyoe age neter en auction so onyoru beit nemi barak? Mamiten, mamiten. Quality tea kityo tea. Ko neoldokei en icheken. Ak en let ko kokimong machanik, ako kit nerube ko kechikil machanik chekokimong angot ko ititootin. Tuguk chekikere en yu, kekere in kaking'aita ano chaik choton. Ngot ko grade nebo PP1, kakinyoru grades chenomekei, to size ko sawasawa. Kakiyai fermentation komie, mi kiy nekekure infusion en yu. Kele nee, kakiyai fermentation komie, ngot ko makiyai, ngot ko tui, ko makiyai komie. Ngot ko bright, kikure bright. Ngot ko bright, ko kanamkei. Yes. Atikiro nee, chayat nekakomong. Nyolu koek bright, ako ngichamcham, konyolu kolya, kokonin in flavor. Konin anyinyindo nemalolyo, amalyon, amang'arng'aren. Ole kionjondoi chaichu, keonjoni amu in chito neame chaik, kwame kutit. So kionjoni keliepta ak kutit ak tuguk chekinget kele lyon. Nguno ionjoni. Iname ile chaichu ko keng'aa eng in standard nemakat. Maiungushan, malolyo, ama tuonen. Sawa sawa? Yes. Ionjoni ine kong'ete grades PP1, PF1, as mi PF1 yu. Kekure chu good teas, good manufacture. Ikose anyinyindo nebo chaik kolyon. Kokanamkei kounoto. Yes. En yutet komiten tebutiet nebo kemach kenai amune asikechamchami chaik ole mwoe biik alak kole imuch komakonoton kenai chaik che onyiny ak chemo onyiny ak noton kokon terchinet nebo alyet. Mele mamitei technology nekechamchame chaik. Mitei machines chechang. Mi akot chekele HPLC machine, kokonin contents, mineral contents, chemical contents chebo chaik. Imuch inai ile caffeine chebo chaichu ko tiana. Polyphenols chebo chaichu ko tiana. Catechins chebo chaichu ko tiana. Mi chekele TRs chebo chaichu ko tiana. Yes. Mele mamite technology. Kaek kityo ngoni chaik kechopchini ng'o? Chopchini chito. Ako mabune mashinit, bune kutitab chito. Sikolya, sikoe chaik. PTA ngap keboisie mashinishek, technology nekibune chaik koboisie mashinishek. Kemoche kora mashinishek chekile chaik, ko komuchi kochepchep kwal chaik, ak kochepchep kodeliveren chaik kobwa factory. Ako chemameyotin en sait age tugul. Kounotet any. Une ng'alekab clerks nemi field olin ako mi chaik, nan komi kiy nekuren biik alak kobotik false buyers nelenen arorwech kit neoyoe sokirinde sikoibu chaik choton ak koibu chaik kora chemakichoren kobotindet. Netai koron en reu ko technology nekitindoi nguni en reu ko netai kotom komanda karanik ko kakecheken their scales. Number 2 ko kikinde koita anan kibore check weight karit age tugul. So karit age tugul koibote check weight, ko ngoba koit tabanda ko kit neyoche keyai ko kepiman koita. Kotom kepiman chaik. Ako ngepiman koita kinemu receipt. Ko nginem receipt nikanitet, ko ngoba komong'u receipt, ko receipt notet koboru kole kakipiman koita kotom kepiman chaik. So ko receipt ini koboru kiloishek, kiloit, ibo kiloishek 10. Ko lazima kosir kiloishek 9.5 ngamun kikiseten kosir 9.5 ngamun tor komiten allowance nebo kuniet ngamun echek ketile 0.5. So ko tor ko lazima keib receipt inotet kokor kenai kele kakipiman chaik en oret nenyolu tugul. Ko kor ko oret agenge netoku kele kakepiman chaik en oret nemakichor temik ngamun kokere temik kepimoni koita ak kinam kepiman chaik. So komiten, ko kikotoretech notet. Ama non any kityo. Receipt inotet konyone system. Ko kor kenoe kele makipiman en bandait ainon ngap yata kakomong receipt kekere en system. Kor ko, ako system initet komokere anegen. Akere, kere management tugul, ak kokere region, kere akoi auditaek. So, ko those reports ko automatic kokere everybody. So every morning noitu subui, andoi system generated data neboru kele makiyai en bandait ainon, nee nemakiyai, ata temik ot chemoboisien kadishek. Yani system ino ko aroru report nekole nebo field. Choton sogol, nebo 10 ko tos amune asikoyai komie factorit nebo Momul ngekerchin ak alak en factorisiek chemiten en West of Rift, ole miten kang'ung'unyet kosibkei ak nenyoru factorisiek choton bonus chemiten ng'weny. Kakinyoru keret nebo board nebo Momul kondochin nebo ng'echeret Isaiah Langat. Momul Factory ko factorit agenge neyoe komie en West of Rift, sindonigei ak factorisiek chumbo East. Sikwai komie Chemamul Factory, Momul Factory, ko amun kiribe gharama nebo kwenik, nebo labour, nebo stimet. Ko kit ne kiyai Momul sikebwa barak ko ribetab gharama. Ne en rabinik chekokinyoru kewekchini mkulima 79.19%. Mwoe nee? Mwoe kole an kekonech siling 10, ngialde chaik chok siling 10, keboisien kityo siling 2 ak tong 6 keng'aen chaik, kelipan kibaitinik, kelipan kwenik, ko siling 7. Ko siling 7 ak tong 6 kowekse mkulima, that is 79.1%. Ko kit nebo foundation nebo Momul Tea Factory ko umoja. Staff, directors, ak mkulima kemi pamoja. Kingen kele quality koibu rabinik. Ko mkulima ko kikonai ng'alekab quality. Mkulima nebo Chemamul kobute chaikwak between 7 to 10 days plucking rounds. Akoribe. Hasa amache awekyi kongoi kabisa mkulima nebo Chemamul en ribet nekirib quality. Tar en last year, en bonus kobo last year, ko kikiweku number 13 en Kenya mzima. Ak keeku, kekonech, kikakurech Deputy President kebe konyin en Karen. Keeku number 4. Nekikonech, kikeeku number 4, nekikeeku consistent en ng'alekab quality, keeku number 1 en gharama, ak keeku number 1 en return to the farmer. Ko mami kiy nelenen kikiyai directors zaidi apart from kiname mkulima, ak awekyi kongoi directors en gharama nekirib. This factory neribot gharama, ko gharama ko mi board of directors. Awekyini kongoi kabisa directors amun kase ak koribe gharama. Moche directors ichu en Mamul kowek rabinik mkulima. Makingeng'ololi kelen kokimoe kewekyin, kitargeteni kewekyin 82%, 82 to 85%. So nguni ngemi kekere areas chekomi barak, sitimet, kwenik ak labour. Kemoe kereducen choto somok, coming next year, kemi 82 to 85%. 82, 85% is around 50 or 53 shillings per kilo of made tea. Ko kongoi en chitugul nekiyai kasit last year, ak amwoini kongoi, ongenamchin yoton. Yon weak the shilling, kotoreti mkulima nebo chaik. Aninyon ngunon en last year, ko nekit kokindoi 1 shillings and 50 cent en forex gain. Kolenen non kokinyoru en bonus chekokiliponi 44.8, ko nekit kokinyoru nusut ak nusut ak simonit, 1 shillings and 50 cent en gain chekobo forex exchange. Lakini non ko kotiny factorishek tugul, ma Chemamul ineken. So yon weak the shilling, ko advantage to the tea farmer. Ngeitu office en 2021, ko kingeitu ko kimomi weighbridge. Ko kikoekei karishek. Aya, ketebote as board ak kele, amune sikokoekei karishek, ak ko amune sikomi chorset mbar. Kiintroducen kit nekibore test weight. Koita ne ngoitita karaniat, kopimoni koita nebo 10 kilos korok, kotomo kopiman chaik. Ako is a must. Sikenai kele ratilini ibote, ko makiita kiy, maita kiy kwendi en oret. Kinde test weight. So karaniat age tugul koindo test weight, koita nebo 10 kilos. Nepimoni bichombo weight and measures almost every month. Ak nyikechop weighbridge. Weighbridge nekikichop ko cheaper en 70 factories tugul. Nekit en civil works ko kicham komwoe KTDA kole 2.1 million. Lakini kingebwan ak kecheng local contractors, keboisien 1.3 million. Kesaven 1 million en contractor to the farmer, that is cost to the farmer. Ak kekere kitoreten noto sikokonech rabinik last year, there is efficiency ak controls. But that's why kokinyoru rabinik last year because kimomi weighbridge. Nekiyoe kasinyon kingeitu ko ki directors chekibo reforms en KTDA. Ko agenge ko ki kasinyon basically ko kecheng'chin mkulima rabisiek. Ne kokase bonus chebo Mamul ko mi barak kosir factorisiek tugul en West of Rift. Number 2, kebendi tai ko kit nekokiker kele kiyoe asikobit kotokonyor temikab Mamul rabisiek, kebendi keindoi, kelumdoi factorit anan lainit neng'oe machanik chekikuren orthodox. Orthodox ko machanik chemokitile, mokitile sokek. Ko choto kotinye beit nemi barak kosir chekikuren Black CTC. Kebendi en kasartab arawek 2 anan ko 3 ko kakelumde asikobit keng'a machanichoto asikialden asikonyor temikab Mamul melekto nemi barak anan nekaikai kosir nekonyor en kenyini raini. So ko noto toretet neyoe board ini asikobit ketoret temikyok asikonyor melekto nekaikai kosir nebo nguni. Agenge nekinyorunen kelchin mising en chayat ko quality. Mami oret age nekimuche kenyorunen kobaten korib quality. Ko temikyok chebo Mamul Tea Factory ko kikonai ng'alekab quality kong'eten mbar. Koribwech quality, nengen kole quality ko kiy age tugul nenyolchinen kelchin. Boiboiyet netian en kobotik chebo Mamul kosubkei ak kelchin nenyoru icheket chebo bonus chemiten barak. Karutechi alak en kobotik factorit nebo Mamul asikomuch kowekyi kongoi kandoinatet nebo Mamul ole kaikimit kole tesetai kobute chaik kou ele makat. Akot kounoton komiten ng'weny chaik chenyoru en inguni Mamul ole some kobotik konyor icheket mbolea en kasarta neyamat asikomuch kolany chaik chenyoru icheket ak koaldechi factorytab Mamul. Alen kora kongoi Jehova amu kikonech kimnatet keyai boisiet en factory ninyon. Nebo oeng, awekyini our chairman, through our chairman and the board of directors, en kasit nikiyai icheket. Kasit nikiyai icheket ko kasit neo. Ko bichu ko biik chekororon, biik chemondoi siasa. Makileweni wanasiasa. So bichu ine koyoe kasinywan nekararan ak kewekwo kongoi ak ale Jehova ngoribok en betut age tugul. Asosop sobet nekararan ak kitoi factory ni koloit. Awekyini kongoi wenzangu wa kamati chekimiten yu. Ale kongoi amun kibagenge nikikiyai tugul. Tuyet nekicham kebwone konyon keyoe tuyet nekikere kele kiyoe nee asikotestai Mamul. So kikiyai komie tuyet kenyini konye akoi kenyoru results. Results chekokinyoru ko rabinik 64 shillings and 80 cents. 20 shillings ko kian kelipan first payment, konyon kelipanwech chebo 44 shillings and 80 cents. Total of 64 shillings and 80 cents. So en West of Rift ko ki namba agenge. Ko makieku namba agenge buch, kileni Jehova kongoi amun kikonech biikab Mamul keeku namba agenge. Ak keleni Jehova toretech kenyini kokinam 2023 asikebe banda nekararan asikenyorun ot kenyorun chesire 50. Saenyun ko kenyoru chesire 50. Keweche kongoi en boisiet nekikiyai en Chemamul konamgei ak aldaetab chaik. Kisome kityo echek tugul temikab Chemamul chekiibu chaik kobwa Chemamul, ko ketes kimnatet ne kobo amut, ketes kosir raini sikenyoru rabinik chechang tun. Kingen chechu kele kokiam. Kakibe chebo koron. Kingen kele ng'alek chebwone ngunon, komomoche kobutech ng'alek chebwone biik. Directorek chekitinye en ireu, komokiting'en siasa. Ako kikikeren mulangoit non kele chito neibu siasa komokichamdoi kochut factory nyon nebo Chemamul. Kikiyet, akot ndomi bichu chito nekikosom ng'echeret nebo siasa, keone amun ineni kimiten kemi biashara. Kimiten biashara en koroni, makimiten kesindankei kele ingen anum kong'alal kosir anum, sityan kong'em boisionikab temik. En echek kemi ireu, biikab Chemamul tugul, momoe amwa ale committee, biikab Chemamul tugul, temikab Chemamul, kewekchini kongoi ko ki management chebo Chemamul. Amun kingemwa kele kibute itik oeng ak sundanut, kokasech. Anda kimakasech, ko kimotokinyoru rabisiechu. Ko amun kosech bichoton, kemoche keyochin imandanywan, ak keriben mbarenikyok, kekonech mbolea, asikobit koruryo chaik, sikonyor biik kiloisiek chechang, amun ngobwa beit kunon, ak kotutigin kiloisiek, komotoretech. Kimoche kenyoru kiloisiek chechang, kesome board of directors kele kochokunen mbolea, kikoi temik. Kosubkei ak nebo ng'echeret en board, komwa kole tindoi kamong'unet nebo konyor mbolea en kasarta nenwach nemiten tai. Mbolea kidogo. Lakini kochelewan mbolea, kinyolu koit mbolea arawetab tisab. Amun mbolea konyolu kindo once in a year. Kwani ikere kasarta nekikindo, ko kochelewan for 1 year. Ko sikochelewan mbolea, ko kikakitenderen en KTDA head office koba biik alak kotini. Ko tatun kokur, kimwoini kongoi kora Deputy President Rigathi Gachagua amun kinyo ak kong'ololchi bichoto ak kole ometen kesit. Ko kakoit melit. Mpaka kikere ngunon ko uon kang'et around 5 to 10 days koit melit Mombasa. So by tarikit 20 ko kakoit mbolea. Kosubkei ak obisayat neindochin Mamul komwa kole kelchin nekotestai konyor factory noton ko kotiengei ak kibagenge nemiten en kwenut nebo management, kiboitinik ak board ak kabotik chebo factorit noton nebo Mamul. My name is Meshlam Mathenge. I'm the factory unit manager. I would say that the strength of Mamul is in our leaf quality, consistent leaf quality, which we have undertaken to and trained our growers on the importance of giving us good leaf quality, and they have accepted because they have seen the results over the years. Another strength in Mamul is teamwork, whereby from the growers to the policy makers, staff and management. We all play our roles, know our roles and play our roles to complement each other. We work like bees in a hive, and therefore when we ask our growers to give us good leaf quality, when we ask our growers to give leaf early enough, they are able to do that. And when it comes to the factory, the policy makers are able to support us properly with all the resources available that we require. And therefore, that way, we are able to make good quality tea, which attracts a lot of buyers. The other thing is that consistency, because in the tea market, without consistency, we may not be able to achieve good results. And we have been consistently producing good quality teas right from the farm through the factory, and that has attracted a lot of buyers and therefore made good prices. Shadrack Mutai, Kass TV.